Joseph Sanon. A de ya wit sɔm studɛnt frɔm UNIMAK. Of course, una no se mi na senior citizen na dis kɔntri. Wi gɛt issue na UNIMAK we 18 studɛnt dɛn we de na di law department we dɛn nem nɔ de fɔ graduate. Bɔt wi kam ya wit di studɛnt dɛn fɔ lɛ wi no wetin de apin. So naw, wetin na yu nem? Hannah Rainata Ture. Oke, Hannah Ture. Wetin na dis issue? Wetin rili na dis issue? Wɛl, wi de gɛt back and forth wit di yunivasiti, di administrators dɛn, we dɛn se dɛn gɛt a policy we studɛnt nɔ fɔ sit reference, law student, to be specific, wi nɔ fɔ sit reference exams we de year 3 and final year. Bɔt yu fɔ sit reference if yu de year 2 ɛn year 1, sɔri, yu fɔ gɛt reference ɛn sit. Bɔt if yu de year 3 ɛn final year, yu nɔ fɔ gɛt reference, na automatic rebate. Bɔt di tɛm back in 2021-2022 academic year, wi di studɛnt dɛn, 42 of wi di law studɛnt dɛn bin gɛt reference on various modules. Sɔm na on equity and trust, sɔm na on public international law, and the others are law of evidence. So total in number na 42 studɛnt dɛn fall short. So 2 weeks immediately after the grades were published, dɛn pul, di yunivasiti pul a reference timetable we i clearly state se third year, dat na year 3, reference timetable, di date de de 2021-2022 academic year. And for everything I dey say here, I get evidence to the effect. So una sit di reference exam, una pe mɔni? Yɛs, wi go na di finance ɔfis, wi pe fɔ di reference. Sɔm of wi gɛt di receipt stil, sɔm of wi nɔ gɛt. And then we sat to these exams, wi klia. Sɔm nɔ pas. Which year? 2022. Oke. Mi, a ɔndastand se dis nyu lɔ we dɛn kam wit se pɔsin we gɛt reference, yu nɔ de sit, na 2023 dɛn bring am. Yɛs, sa, July 2023. So by then, wi bin de final year naw. So look at it. A wan lɛ pipul dɛn luk. So yu si, dɛn sit reference in 2022, dɛn nɔ bin gɛt da lɔ. Yɛ, di policy nɔ bin de. Naw, bɔt in 2023, dɛn bring da policy. Yu ɔndastand? Yɛ. So wi wan si if the law was implemented retrospectively. We insay lɔ, yu nɔ fɔ yuz lɔ retrospectively. So naw, una de graduate dis Satide. Wetin dɔn apin? Natin absolutely nɔ apin yet. Wi jɔs dɔn file in na kɔt, wi dɔn file. Nɔ, wetin apin? Dɛn se una nɔ de graduate ɔ? Nɔ, dɛn se wi nɔ fɔ graduate. Wi dɔn du ɛvritin humanly possible. Wi dɔn beg, concerned parents dɛn dɔn go na di yunivasiti, dɛn dɔn beg wit di administrators dɛn. Dɛn se natin, wi nɔ fɔ graduate bikɔs wi fraud di yunivasiti by taking the reference exams we wi already knew se wi nɔ fɔ tek di reference exams, ɛn wi nɔ bin no, ɛn di lɔ nɔ bin de. A gɛt evidence to this again. So it means few days now to exam. Lɛ wi se tide Tuesday, so 4 days now to una graduation, dɛn dɛn se yu nɔ fɔ tek am. And wi ɔndastand is that na 2023 dis policy kam. Yɛs. Madam, yu na bɛlɛ uman. Sɔfa fɔ dis process. Lɔ nɔ izi. Aw yu de fil? Ɛn yu fil se UNIMAK dɔn trit una fayn? Nɔ trit wi fayn bikɔs rayt naw wi di studɛnt dɛn de depression. Wi so depressed and frustrating rayt naw, ɛn due to mi kɔndishɔn, i nɔ rili izi fɔ mi. Di ɔda tin sɛf, mi kɔlig dɛn no se dɛn bin admit mi bikɔs of di stress and all. Dɛn de tɛl wi se wi fraud di yunivasiti. Aw wi fraud dis yunivasiti ya so? We na dɛn pul reference timetable. Wi go pe ɔndrɛd ɔndrɛd tawzin each. Ɛn policy nɔ bin de by then. Policy nɔ bin de by then. Ɛn di policy we dɛn pul, wi ɔlrɛdi bin dɔn de ɔn dissertation naw. Oke. Una dɔn dɔn? Yɛ, wi ɔlrɛdi bin dɔn dɔn naw. Dɛn allocate yu to supervisors dɛn, rayt yu dissertation, go defend and all. Di tɛm naw we dissertation grade fɔ kɔmɔt, na da tɛm dɛn se wi nɔ sɔpoz fɔ graduate bikɔs of reference year 3, we wi ɔlrɛdi bin dɔn klia. In fact, ɛn dɛn ivin indicate am bak at di transcript. Wi transcript we wi go tek frɔm year 1 to year 3, statement of result, I mean. Dɛn indicate wi reference grade dɛn de. I indicated de. So wetin na di tin we dɛn de se wi fraud di yunivasiti? So lɛk mi yon say so, a bin dɔn pe mi ful fees bikɔs dɛn bin de tɔk se aw pipul dɛn de we nɔ pe fees and all. A dɔn pe mi ful fees. How much na di fees? Di fees is about 10 million. 11 million 500. Final year fees. Yɛ. So a de kam to dis uman, yɛ? Dɛn se dɛn bin pɔblish una nem, di pass list, ɛn dɛn se una nem bin de de. Yɛ? Lɛf am nɔmɔ, yu go tɔk. Dɛn se una nem bin de de. Na tru se una nem bin de de? Yɛs, bikɔs we yu de go final year, dɛn de put promoters list. ɛn wi ID nɔmba dɛn ɔl apia on the promoters list. Not only that, during exams, di ɛgzam ɔfisa wit di acting HOD de go na klas to klas, de go pul studɛnt dɛn we nɔ fɔ sidɔm final year. So if dɛn du ɔl dat ɛn wi kwalifay, wi nem dɛn de na ɔl di list dɛn we di ɛgzam ɔfis pul, i baful mi fɔ mek las minit naw dɛn kam tɛl wi se wi nɔ fɔ gradyuet bikɔs ɔf da ishu de. Bikɔs una bin gɛt rɛfrɛns. Yɛs. Ɛn una bin dɔn sik di rɛfrɛns ɛn una bin dɔn pas. Yɛs. Absolutely. Ɛn na dɛn pul di tin is we di yunivasiti de se wi frɔd, ɛn na aw wi frɔd, na ansa dɛn want. Aw? Bikɔs na Bikɔs akɔdin to wetin a yɛri, dɛn se una go, una no se una nɔ fɔ sit rɛfrɛns, dɛn una go sit am. So dɛn se una difrɔd dɛn. So aw? We na dɛn pul rɛfrɛns taymbtebul, indiket am se ɔl studɛnt dɛn we afɛktɛd wit rɛfrɛns fɔ go sit am, ɔ yu nɔ de promot, na dɛn pul am. Di buklɛt we wi sit is stamped wit di yunivasiti in stamp. Na dɛn kɔlɛkt di gred. We gred kɔmɔt fɔ rɛfrɛns, dɛn pɔblish am. Ɛvribɔdi si am se dis rizɔlt dɔn kɔmɔt fɔ rɛfrɛns ɛn go final year. So dis tin so frɔstret una, ɛ? Na una abawt ɔmɔs? Na 42 wi sɔpoz fɔ bi, bɔt naw na onli 18 ɔf wi de afɛktɛd. So wi want fɔ no. Dɛn se di balans pipul dɛn sit di rɛfrɛns, dɛn nem de pan di gradyueshɔn buk. Wi ɔl gɛt di sem rɛfrɛns ishu. Most ɔf di nem dɛn de na di gradyueshɔn list. A nɔ go nem fɔ di mintɛm, bɔt di gradyueshɔn list kin tɛl. Bɔt wi, onli 16 of us, na wi nem dɛn nɔ apia. Only God knows why. Una no, una si ɛni frɔd ɔ ɛnitin we mek una nem dɛn nɔ apia? No, sa. Mi, a nɔ si ɛnitin lɛk a frɔd bikɔs na di ɛgzam ɔfisa dɛn go invijilate wi. Nɔto lɛk na wi kɔndɔkt ɛgzam. Na dɛn kɔndɔkt di ɛgzam. Na wi go drɔ mak ɛn kwɛstyɔn dɛn fɔ wisɛf, na dɛn du ɛvritin. So way na at di dying minit we wi dɔn rilay ɔn dɛn, dɛn kam put dis kayn diprɛshɔn pan pipul? Lɛk wetin, na wi de pe fiz fɔ wisɛf. We acted based on the conduct of the university. Yeah. And in law, we have what we call condonation. If yu no se yu nɔ de aksɛpt sɔntin, nɔ condone am. If yu no se yu gɛt dis lɔ ɔ yu pɔlisi, way yu kɔndɔkt ɛgzam fɔ dis pipul, fɔ wi? Oke. Way dɛn aksɛpt wi mɔni? Way dɛn promot wi to final year? Way dɛn alocate wi to supervisors ɛn dɛn alaw wi fɔ difɛnd? Way dɛn aksɛpt wi final year mɔni? Ɛn dis pipul no we yu de go fɔ go sit di rɛfrɛns, we yu de go pe, dɛn de aks yu wich modul. Dɛn yu go tɛl dɛn se na dis modul, year 3. I de de na di risit. So wetin a wan du naw, fambul dɛm, una dɔn yɛri di studɛnt dɛm. Di 42 bin gɛt dis prɔblɛm, bɔt naw na di 18 dɔn lɛf we nɔ sɔlv, di prɔblɛm nɔ sɔlv yet. Wɛl, yu no, i difikɔlt. Lɔ nɔto pikin tin. I rili strenuous we pipul de go rid lɔ. I de yagba bɔku. Ɛvri de dɛn de chenj things in the middle of the game. Wi nɔ no way. So wetin wi de du? Wi dɔn yɛri dis pat. Wi de tray naw fɔ rich di yunivasiti fɔ lɛ wi no wɛda na bes ɔn dis mek dɛn du dɛn kayn tin dɛn ya. Bɔt wi de se if wetin di pipul dɛn se, if na so i rili apin, dis na bad tin ɛn wi nid fɔ mek shɔ se wi kɔrɛkt am. Wi nɔ go kam ol pipul in pikin dɛn layf to at ransom bikɔs ɔf dɛn kayn tin dɛn. If indeed di lɔ una, di pɔlisi una bring am 2023 ɛn dɛn dɛn bin dɔn sit di rɛfrɛns 2022 and there was no policy like that, a law cannot be implemented retrospectively. Una tɛnki.